Gembul ngorok guys, dengerin ya, ini ngorok-ngorok. Inilah kucing kalau tidur ngorok ya, dengerin. Tuh guys, ngorok guys kalau tidur guys. Gembul ngorok kalau tidur guys. Gembul ngorok kalau tidur guys. Saking nyenyaknya dia tidur ngorok guys. Saking nyenyaknya dia tidur ngorok sampai ya dia nggak perlu sih guys. Tidurnya sampai ngorok ya. Kasihan ya, bro. Kasihan Gembul tidur sampai ngorok. Tidur lagi bro. Aduh, kasihan ya guys. Tidurnya ngorok. Tuh guys. Terbangun dia guys, kasihan. Oke guys ya, itu guys ya, kasihan dia biar tidur lagi malam-malam ngorok ya, biar kita tahu ya kucing kayak apa. Nah ya, tidur lagi guys. Oke guys ya, dadah guys. Kasihan lagi bro. Tuh. Oke guys, dadah.